Welcome to Gabrielle Studio.
Marbada pejot dohot dongas si para juji dohot di pare tongan manggeo di pejot desi ngakal mangakali di loloan juji dopak namani pudo tudongan main nang dalo mau bapa ngalahku nangahasi ulahon asal losro hamangulang tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balia asa tung leado tau disi dak
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
This is the remix song by Gabriel Studio. Welcome to Gabriel Studio.